والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا به علما وأصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين واغفر لنا وللحاضرين والسامعين. Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala pou so bann faver ki li pe fer lor nou, e nou dir, Ya Allah, kontign fer to bann faver lor nou e lor nou fami. An seki konsern seki ena avek nou mintnan, nou pa res boukou parol la, savedir nou res bann sign ki pankor paret, ok, enn, se bann ti sign e bann gran sign. Mintnan, bann ti sign ki pankor paret, setadir nou ti dir, ena bann oulama finn diviz li, zeneralman, bann ti sign ki pankor paret e bann gran sign an enn sel, setadir bann sign ki pankor paret. Isi, nou pou diviz li afin ki nou kapav kiete distinge kiete enn gran sign, kiete enn sign, kouma nou finn explike avan. Mintnan, parmi bann premie ti sign ki pankor paret, e li pankor arive, me selman so bann komansman, petet nou kapav dir li fini arive, seki Rasoul sallam inn predir, ستعود جزيرة العرب مروجا وأنهارا. Bann pei arab pou vinn ver e osi kiete ver avek pastir, setadir pou zot bann betay manze, se pou vinn ver, pou ena lerb partou, وأنهارا, e pou ena bann larivier ki pou koul partou. Pa tro lwin de sela, ok, nou finn temwagn de gran kiksoz ki finn arive, ki pa ti arive avan. Premie, seki finn ena enn gro lapli, plis ki 150 kilomet ou pe roule lor dezer, ou trouv kiete ver. Ok, sa, enn. Deziem, lanez finn tom dan, kiete? Dan Larabi. Eski nou deza tann sa avan? Nou deza tann sa avan, nou. Ok? Alor, sa, de kiksoz la. Mintnan, kouma Larabi pou vinn ver? Premie, ok? Premie sipozision, posib li pou koumsa, seki, premie, lapli pou tom boukou, ziska li pou vinn ver e pou gagn kiete bann vezetasion la. Setadir vezetasion avek bann larivier pou pase. Deziem posibilite, se kiete? Seki pou ena enn sanzman klimatik, ok, pou ena enn sanzman klimatik, lerla sa sanzman klimatik la, li pou amenn kiete, pousman de sa bann kiksoz la, sa, sa premie. E deziem, kouma Larabi pe fer aktielman, se kiete? Partou, zot pe fann delo, fann delo partou. Setadir, zot pe pran sistem irigasion delo, zot pe fann sa partou e zot pe plant bann lerb, bann pie partou. Ok? Ant sa de posibilite la. E toulede posib ariv ansam osi. Kifer? Parski si klima sanze, partou vinn ver, lapli koumans tom boukou, ki arive? Li pou ver, inshallah. E deziem, si Larabi li fer zefor, koumans plante, li pou revinn ver. Ok? Toulede fason. Ok? Pena nanye ki anpes so kamarad. Li kapav toulede ansam. Ok? Deziem kiksoz, se lalinn. Lalinn, kan nou pou get li, enn lalinn ki fek ne, nou pou trouv li kouma enn lalinn de 2 zour ouswa 3 zour. Kifer? Parski li paret pli gran. E parfwa, sa lalinn ki nou gete la, ok, nou trouv li enn tigit gro. Me non, sa lalinn la, sa lalinn premie zour ki fek ne la mem, li paret inpe pli gro. Ok? Sa se parmi bann sign kiyama ki pankor paret, nou pankor trouv li sa. Ok? Ou kapav demann tou bann ki get lalinn, zot pou dir, ok, li pankor paret sa. Ok? Trwaziem gran sign ankor, trwaziem ti sign ki paret, seki bann zanimo, bann kiksoz ki pena lavi, zot pou koumans koz avek bann dimoun. Li pa drol ditou. Sirtou dan lepok ki nou pe viv. Nou tou ena televizion lakaz. Televizion, nou pe dir, mem internet, ki kapav check YouTube, bann zafer koumsa. Kan nou get ti komik, dan ti komik, zot montre ou bann zanimo pe koze. Lexanp, Mowgli. Ok? Apre, ena bann lezot ti komik ankor. Par exanp, dan Tarzan. Ok? Ena ankor boukou ti komik ankor ki bann tire, ki de zanimo pe koze. E osi mem bann fim. Ok? Li posib atraver sa. Sa, li posib. Ou seki nou pe mean pli presizeman, seki li pe koz avek dimoun. Zanimo la pe koz avek dimoun la, pa par televizion, non. Li pe koz avek dimoun la direk, zanimo la. E sa finn arive dan lepok Rasoul sallam. Kot enn lelou finn koz avek enn berze. Berze, lelou la finn vini, finn kokin enn mouton de sa berze la. Alor sa dimoun la, li finn pous, koumans galoup deryer li. Kan li galoup deryer li, ki'nn arive, lelou la finn ariv enn moman, li fatige, li asize. Kan li asize, li koumans koz avek dimoun la. Ok? Lerla, sa, li al rakont sa Rasoul sallam, Rasoul sallam, li apel tou bann sahaba, li dir zot sa. Rasoul sallam, lerla dir koumsa, eski zot pe res etranz avek sa? Ok? Ki alafin, kiyamat pa pou vini osi lontan ki bann zanimo sovaz pa koumans koz avek bann dimoun. Koumsa Rasoul sallam dir. Kiyamat pa pou arive osi lontan ki bann zanimo sovaz pa pou koumans koz avek bann dimoun. Ok? Sa. Deziem kiksoz ankor, se ki Rasoul sallam ti predir ki enn madam, enn misie, li pou sorti, li pou ale li. Ok? Kan li pou retourne, kiete, so lazam, kiete, so lazam pou fer li kone ki, to pa kone to madam ki'nn fer, li pou fer li kone ki'nn arive. Setadir pou explik li ki'nn arive dan so labsans. E dan nou lepok, kantite tronpri ena. Nou pa koz zis pou misie tronpe. Zordi madam osi tronpe. Ok? Zordi 35 osi tronp so 35. Ok? Pa kouma li fini koumans tronpe. Ok? Setadir ki nou pe viv dan enn lemond kot tronpri li boukou. Alor, kouma nou dir, dan nou koze kreol, sot lafnet boukou. Ok? E vremem, dan sa lepok ki nou pe viv la, boukou ena sa. Ok? Si nou anvi, nou zis pas Ebene enn kou. Al gete. Ok? Zis pou fer enn ti konsta, gete konbien madam marye. Nou gete, kan nou trouv madam la avek misie la pe koze. Ok? Pa touletan nou ena enn move lintansion ki, me selman zeneralman, pa kapav tou ena mem lintansion. Parski sa ve dir ou pa res avek enn etranze tousel. Parski kifer, si ou misie ti trouv ou dan sa moman la pe koze avek madam la, sa madam la pe koze avek sa misie la, misie la ti kontan. Misie ti dir, res lakaz plito, pa bizin al travay. Ok? Parski pa bann zafer koumsa. Me selman, dan sa lepok ki nou pou viv la, pou ena plis ankor la. Nou ti dir, avan lepok, dimoun la pe sort dan so lakaz, e pou dir, avanse, les mo pase, kifer bann la fer zina devan so lakour. Ki kalite lepok sa? E sa, Rasoul sallam presiz pou lepok ki ti bann Arab. E aster nou, dan Moris, li pou pli pir. Parski nou pa viv dan enn pei mizilman, nou. Nou viv dan enn pei miltikiltirel. Bann la pa aksepte sharia, zot. Imazinn dan enn pei kot pou aplik sharia, pou ena bann zafer koumsa. Aster imazinn nou bann pei ki, kouma Moris. Katriem, seki pa ankor arive, se premie, trwaziem la pa ankor arive, setadir nou pa ankor koumans trouv zanimo pe koz avek dimoun direkteman. E katriem, seki larivier Euphrates. Ok? Larivier Euphrates, li pou, setadir enn ve, setadir li pou, setadir, retir enn montagn. Ok, kouma li pou retir sa montagn la? De posibilite. Premie posibilite, seki larivier la li pou sek. Kan li pou sek, atraver so kour, setadir li pe ale vini, ale vini, ale vini, pou deza ena kiksoz. E sa, li vreman etranz. Zordi, kan ou tann bann siantis koze, zot ena tou kalite detekter, zot. Zot fini kone ki'nn arive lor Mars, zot. Me selman sa, zot pa ankor detekte. Zot fini ariv lor Mars, zot fini ariv lor Lalinn, zot prepar ariv lor Neptune. Ala konn plis kan zot pou arive ankor, ok? Me selman sa, zot pa ankor trouve. Lor later la, zot pa ankor trouv tou. Dan lamer, ena enn sertin nivo lamer, zot pa ankor arive. Me selman zot pe dir, zot fini ariv, zot fini ariv lor lespas. Tou kalite lespas, zot fini ariv. Me kifer lor later la, zot pa fini trouv tou? E bann la materialis zot, ki bann la kone ena lotel plas zot pa pou galoupe. Sa se zis premie pou fer nou per. E deziem ki ete pou kouyono nou, fer nou panse ki nou ankor ere. Sa de kiksoz sa. Nou pa pe dir seki sians montre nou tou fos. Non. Boukou kiksoz ki sians montre, ena assumption, enn. Deziem, boukou siantis, li donn so prop Gete, so prop dediksion. Kouma dediksion d'enn siantis, li kapav vinn enn fact, si li pa enn fact? Inposib sa. Alor, imazinn, pou arive, gete, montagn, lor pe dekouver, zot pa ankor trouve. Kot montagn? Nou finn dir zot kote li, Euphrates. Ok? Aster, premie posibilite nou dir, gete, se ki li pou sek. Lerla dimoun pou trouve. Ouswa deziem posibilite, se ki larivier la pou sanz so kour. Deziem posibilite, se ki li pou pas kot enn montagn, sa montagn la ena dlo. Ok? Sa se de posibilite ki bann ki explik li. Bann ki pou viv dan sa lepok la, zot kone kouma li pou arive. Me selman nou, nou kone ki ete sir e sertin ki pou arive, montagn Euphrates, larivier Euphrates, li pou dekouver enn montagn dlo. Ok? Sa se katriem. Sinkiem kiksoz, se ki later mem aster, li pou koumans tir so bann trezor. Sitan bann la pou dekouver bann trezor, kouma bann kolonn. Dekouver gro, gro kantite trezor. Gro, gro kantite kete? Lor, larzan. Ok? E eski inn arive la? Posibilite ki enn parti ladan bann inn fini koumans extraksion lor atraver bann minn, atraver bann sistem zot pe tir lor. Sa depi lontan ti ena sa. Ok? Me posibilite ki zot pe fer li plis, se ki, exanp, bann arkeolog. Bann arkeolog pe rod boukou bann kiksoz ki ena anba later. E imazinn ou, seki pli komik, zot ena tou sa detekter la. Ok? Arkeolog ki bizin fouye, sipa konbien tan, zis pou trouv enn lezo. Ki teknolozi nou ena? Ki teknolozi nou pe koze? Ki teknolozi nou pe koze? Ok? Alor, pa zis vinn fer nou krwar. Konbien teknolozi de later fos, ki fail? Ok? Boukou teknolozi fail la, boukou teknolozi fos. Ok? Wi, seki nou trouv li, seki nou krwar ladan, seki pa baz lor assumption enn, e deza dediksion de bann siantis, nou kapav krwar. Osi lontan ki pa kontredir nou Koran e nou hadith. Ok? Setadir pa kontredir nou din. Ok? Parski kifer? Nou din, premie kiksoz ki nou bizin konpran, nou din, li pena erer. Nou din, li pena erer. Si tou kiksoz ki mansione depi koumansman, nou pe trouv tiki-tiki pe arive bann zafer la, ok, gradielman tou pe arive, me eski enn din kapav koz manti? Enn din ki pe montre tou gradielman pe arive? Montre mwa enn prediksion ki Lislam inn done ki pa'nn arive, ki pa pe arive mem tiki-tiki. Pe arive so kou. Kot sa? Pa existe. Tou pe vini tiki-tiki. Kouma nou dir, kot nou pase zordi, bray, koripsion, hein, dimoun pe touy dimoun pou nanye, pe rod kas ar dimoun, tou seki nou dir, nou predir, tou pe arive. E sa montagn la, sa montagn ki nou dir pou dekouver la, sak 100 dimoun ki pou al laba, 99 pou mor. Enn sel pou viv. Isi, sa trezor ki later pe montre la, ete, bann la pou dir, akoz sa mo ti pe touy dimoun. Akoz sa mo ti pe kokin, e akoz sa mo ti pe koup relasion familial. Sa trwa kiksoz. Akoz sa mo ti pe koup relasion, akoz sa mo ti pe touy dimoun premie. Deziem, akoz sa mo ti pe koup relasion familial. Zordi konbien dimoun koup relasion familial akoz kas? Petet dan nou fami mem. Ok? Koup relasion familial, sa akoz kas, akoz dibien. Ok? Trwaziem, se kokin. Akoz sa mo ti pe kokin. Ok? Sa trwa kiksoz. E siziem kiksoz, se ki Madina pou et, ki ete anserkle par bann kafir. Madina pou et anserkle par bann kafir. Li bien etranz. Li bien, bien etranz. Enn pei kouma Larabi Saoudit, tou sa tan inn koni kom pilie de Lislam. Enn Madina, enn lavil koumsa pe et anserkle. Avek tou sa bann planning kafir pe fer. E ansam avek sa bann kafir la, bann ipokrit ki pe donn koudme. Li bien, bien, li bien, bien posib. Li bien, bien posib. Si enn frer pe kapav vann so frer akoz ki ete, akoz kas, akoz si mo pa aksepte sa ki arive, mo bizin perdi mo pos. Si akoz sa nou pe kapav vann nou frer, e li pa lwin. Li pa lwin pou ki bann ki ena iman, zot et anserkle. anserkle, zot res dan, gete, dan Madina, zot et besiege dan Madina, gete, zot et dan enn fason, kouma dir, zot et akapare, lennmi otour zot, zot dan Madina. E Rasoul sallam dir, e pli pre frontier kot bann mizilman pou ena zot larme pou kontrole, se Silah. Ok, enn plas apel Silah, sa li dan Khaybar. Khaybar. Khaybar li kont dan Madina. Khaybar li kont dan Madina. Ok? Aster, imazine, dan lepok nou pe viv, eski nou panse bann mizilman pou et anserkle zis dan Madina, eski nou panse nou Moris nou pou safe? Kan nou pe get, tou nou bann frer pe mor antie lemond, bann pe fini nou bann frer. Ok, eski nou pou safe, nou? Allah subhanahu wa ta'ala sel. Ok? Posib, sa li pou ariv, gete, lespri bann kafir, se Larabi. Ok, sa nou pa kone. Kapav kit bann lezot mizilman. Posib. Ok? Me selman, kan nou reflesi, eski pou kit nou, nou pe trouve Myanmar, Palestinn, Myanmar, Lasiri, Lirak, Liban, Libi, ok? Kot nou gete, ok? Ouïghour, ok? Kot nou pe gete pe arive? Lenn, ok, partou. Ok, e bon, nou bizin remersie Allah boukou, premie, nou ankor an sekirite. Ok? Nou bizin kontign demann Allah subhanahu wa ta'ala pou vers so faver lor nou e protez nou kont bann ki ena lespri e osi backing pou sort dan bann plas kot zot pa sipoze ete. Dan bann moman, e zot koz bann koze ki rasis. Allah protez nou kont sa bann dimoun la. E nou demann Allah subhanahu wa ta'ala, اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. Ok? Sa, se konsernan Madina. Setiem kitsoz, se ki bann Al-Jahjah, enn dimoun koni kom Al-Jahjah, li pou pran, gete, li pou pran rulership, setadir li pou vinn lerwa, li pou vinn gouverner. Sa dimoun la, premie, li pou sort depi Qahtan. Li pou enn Qahtani. Bann Arab, nou ena de kalite bann Arab. Premie, Adani avek Qahtani. Adnani avek Qahtani. Rasoul sallam, li sort depi Adnan. Ok? Adnan. وسيد ولد عدنان. Koumsa bann Arab dir. سيد ولد عدنان. Adnan, se enn. Deziem, Qahtan. Sa enn bann ki sort depi, gete, Yemen. E kan nou get bien, Rasoul sallam, gete li, li Adnan. Bann Qahtan. Sa premie sort depi Qahtan. Deziem kitsoz, se ki li pou enn dimoun ki pou vre, li pou enn esklav libere. Li pou enn esklav libere. Deziem kitsoz. Ok? Trwaziem kitsoz, sa dimoun la, li pou extra, extra dir. Dan Rasoul sallam so parol, sa, dan tradiksion, se ki li mansionn, gete, li pou koumans, gete, li pou tap dimoun avek so feray. Ok? Avek so feray. Ok? Ki nou pe rod dir par sa, se ki li pou enn dimoun ki dir. Ok, mo fini dir zot, li pou enn dimoun ki pou dir e ki pa pou ena pitie pou bann dimoun, se ki li pou fer tousala pou dimoun obeir, obeir. Aster, lor sa zafer Qahtan la, mo les zot al resers plis. Ok? Plito zot al resers plis, plito pa koze, parski mo fini koze, zot fini poz kestion. Ok? E Allah konn plis ki mwa. Ok? Ok? Savedir, al reserse lor sa zafer Qahtan. E witiem kitsoz, pou ena boukou, boukou bann, gete, bann difikilte pou vini. Ok? Ki pa pou vini, zot pou vini lor sa ummat la, enn apre lot, mem ziska pou ariv enn lepok kot enn mizilman, li pou eveye. Savedir, li pou leve gramatin, li pou enn mizilman, kan li pou al dormi aswar, li pou enn kafir, ouswa kan li pou al dormi aswar, li pou enn kafir, kan li pou leve gramatin, li pou enn mizilman. Ok? Sa se parmi bann fitna ki pou arive dan lepok pre Qiyama e ki pa ankor arive. Nou ena enn neviem ki li e li pa so moman pou nou koze, se larive de Al-Mahdi. Sa se neviem ti sign ki nou sipoze touse, me nou pa pou tous li azordi. Setadir, inshallah, semenn prosenn nou pou koze. Apre, de semenn ki reste, nou pou koz bann gran sign Qiyama, inshallah. Ok? Ena kik kestion? Ena kik kestion pa kler? Zot konpran tou? Ena kiksoz kan mo pe koze, mo fer erer, mo slip of the tongue? Non, pena, non? Ok. جزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما، ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، وانصرنا على من عادانا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا